Ang sweet naman yan. Go, Kevin! Kevin, bilisan mo. Sinicheer ka ni Peng, Kevin. Hoy! Dulay, galingan mo. Sinicheer ka eh. Dandaan lang muna. Itansya niyo muna. Wait lang, paganin niyo muna. Oh, Kevin, bilisan mo. Nice, Kevin! Nice, Kevin! Kinikilig! May mga dad. Tama nga! Madaya ka! One, two, three, four, five. Hawak ka! Lapit mo kasi! Lapit! Yan! Pagatin mo na! Yan! Konti na lang! Bilisan nyo! Uy, wala ka! Dikit mo kasi ang pisngi mo! Pisngi! Pagatin mo! Oh, malapit na kala Catherine. Malapit na kala Catherine, bilisan nyo. Bilisan nyo! Stick talaga, no? Wala ka makadal! Malapit na kay Catherine, no? Sige! Konti na lang! Bilis mo! Palaglagin nyo na! Oy! Ay! Madaya! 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 Wala! Bilisan nyo! Palaglagin nyo! Kevin. Nice, Kevin. Kevin, no? Wala yung apple namin! Labay! Sabi niya na!